Iha asidente ne'e, membru PNTL Unidade Tránzitu hetan kedas tratamentu husi parte médika PNTL Dili, hodi fó asisténsia. Membru ne'e hetan asidente iha kruzamentu Salaun. Tour de Timor etapa segundu ne'ebé hala'o husi rute Laclubar Betano ho kilómetru 101, la'o ho di'ak tebes. Dezde Tour hahú, maibé ho dalan ne'ebé tun maka'as no kondisaun estrada ne'ebé ladún di'ak, difikulta tebes siklista nasionál no internasionál hodi ultrapasa lalais. Tanba ne'e tenke halo siklista nasionál no internasionál sira tenke kanek barak tanba monu husi sira-nia bisikleta. Aleinde dalan ne'ebé perigu, halo siklista timoroan barak mak falla hodi kompete ho siklista internasionál sira hodi hadau malu iha primeiru lugár, tanba siklista timoroan barak roda kuak no sira la konsege tama iha liña finais, tanba sira tenke hadi'a sira-nia bisikleta antes kontinua sira-nia tour. Ho dalan ne'ebé tun maka'as no kurva ne'ebé barak, halo Polísia Nasionál ne'ebé akompaña eventu ne'e tenke monu ba rai-naruk tanba lakon kontrola ba motór nia volante. Ho asidente hirak ne'e konsege hetan asisténsia médiku husi médiku sira ne'ebé akompaña eventu ida-ne'e. Clementino Maia, Nuno Freitas, hato'o reportajen.